Taite kalai mapetta-petta wi talangi, de aku gaga jas hujan. Nameki lo pasae. Tapappalai limatta, tabere sellengi nabitta. Nappa tagari. Ya, kongka asu mabbuka setang. Isi-isi mabbuka setang. Au. Tisini makoro. Tangkalinga, aja terukkai. Cukup bawani, nappa makkeda Allah. Neko pamelo molli pak ru'ya, makarejing. Makanya ru'ya lah anak-anak kita melalui makanan. Iya ko to mannasui bacangi salawa, bacangi suratul Fatihah. Age baca, magi anak-anak, tanah mega madeceng. Itu dilarang sekali itu berpakaian robek. Makanya Nabi itu sendiri menjahit pakaianna. Alena jahit pakaianna. Aja ta bajuju sope, aja ta selara sope. Nah, iya makkokkoe, baru sulara na sope. Kan gitu. Pantangan betul itu. Saya kemarin sama dengan Pak Aksa Mahmud. Bapak Haji Aksa Mahmud, ada pesan beliau ketika mau melanjutkan sekolah, laipasang ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Jadi makkeda engka tia barakka'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle wala Pak Ustaz. Makkeda ka aga? Naseng pesenna gurutta tellu. Nomor siddi, ini saya dikasih tahu langsung oleh Pak Aksa Mahmud. Nomor siddi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan kita muliakan bersama, alena atau malebbita Bapak Camat beserta istri dan seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang saya muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas. Iya, terima kasih sudah memberikan, menyalurkan zakat ke mustahik. Yang kami muliakan Bapak Danramil, Pak. Iya, insyaallah. Akhina Al-Fadil, alena gurutta Ustaz Mahmubadi Qori, beliau kita doakan mudah-mudahan diberikan kesehatan. Yang saya muliakan Bapak Kepala, Bapak Lurah, ya, Pak Ustaz dan Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, ibu-ibu majelis taklim. Alhamdulillah, saya tadi berdoa, Pak Camat, mudah-mudahan nanti sebelum saya naik, orang berebut telur. Iya, ternyata alhamdulillah. Baru saya merasa doa saya langsung diijabah. Kenapa? Karena tadi saya kasihan, jamaah yang di sana itu tidak bisa melihat ke sini karena terhalangi telur. Ya. Makanya saya berdoa bilang mudah-mudahan sebelum saya ceramah nanti orang berebut telur. Ternyata betul. Jadi saya tidak tersinggung, saya cuma bersyukur. Karena kasihan ibu-ibu ada yang terhalangi dengan telur. Karena batang pisangnya di depan jadi terhalangi. Alhamdulillah, sore hari ini panitia tidak usah merasa terganggu dengan apa yang diambil ibu-ibu ini. Alhamdulillah, itu berkah maulid, insya Allah. Semua yang kita bawa ke sini memang sudah niatnya untuk sedekah. Karena Rasulullah itu, kalau mau diikuti sebenarnya keteladanan kepada Rasulullah, agak berat. Tapi paling tidak yang bisa kita lakukan adalah cinta kepada Nabi. Makanya ulama kita mengatakan, "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin Nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Siapa yang bersedekah walaupun hanya 1 dirham demi terlaksananya atau terbacanya sejarah Rasulullah atau adanya kegiatan maulid seperti ini, insya Allah itu orang mati dalam keadaan mati dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi kalau loki mammaulu, assidekkaki, aja tala tello. Iya. Usahakan ada sedekah. Makanya saya sebenarnya itu, Pak Bu, kalau maulid, saya sering kasih tahu panitia, bikin list sumbangan. Jangan pakai dana masjid. Iya, jangan pakai dana masjid karena ada beberapa saudara-saudara muslim kita yang tidak bermaulid. Dan itu merasa ketika uang yang dia sedekahkan di masjid itu dipakai bermaulid, itu dia anggap itu bid'ah. Nah, makanya kalau panitia bikin acara maulid, mestinya bikin list sumbangan aja. Iya. Supaya jamaah bersedekah walaupun hanya 1.000 rupiah. Supaya insya Allah hidupnya menjadi berkah. Iya. Jadi, ya, ko engka gaga ya sumbangan, iniakangi mabbarakka lokko wija-wijatta dengan keturunan kita. Jadi, doanya itu jangan hanya mengatakan kepada anak-anakku, tapi doakan anak-anak dan keturunanku. Jadi, orang yang bersedekah itu sebenarnya dikasih hadiah oleh Allah. Itu bisa berdoa. Makanya, ketika ada orang kita sedekahi, utamanya bersedekah dengan makanan. Iya ko massidekkaki anre, matanre ladde tu barakka'na. Makanya orang tua dulu itu sering memanggil Pak Imam untuk baca doa di rumahnya. Itu tujuannya supaya Pak Imam itu bisa diberi makanan. Karena khairul mal ar-rijalun soleh. Sebaik-baik harta yang digunakan untuk orang yang soleh. Karena kalau bukan orang soleh dikasih, bisa mungkin dia belikan makanan haram. Atau napake main judi slot. Atau napake main porkas. Tapi kalau Pak Imam itu mustahil. Dena mungkin Pu Imam majjudi online. Ndak mungkin. Makanya uang yang diberikan, harta yang diberikan kepada orang soleh pasti dimanfaatkan juga untuk kebaikan. Dan itulah barakahnya nanti lari ke anak-anak kita. Orang yang sering bersedekah makanan, lihat anaknya, insya Allah. Itu akan diberikan barakah. Dan dari dulu ulama kita menyampaikan. Jadi sedekah makanan itu ndak hal yang tidak kecil nilainya, Bu, dalam kehidupan. Magi na mega anak-anak betta, magi na mega anak-anak cia mangkalinga adanna tau matoanna. Kenapa banyak anak-anak susah dikasih masuk ke pondok, susah diatur di pondok. Bahkan anak-anak kita sudah mondok tapi masih susah diatur. Kenapa? Karena tercabut barakah dari orang tuanya. Itu sebenarnya kuncinya. Makanya sekarang ini lagi ada yang viral di Trans 7. Yang penghinaan dikatakan penghinaan ke kiai. Ketika santri jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia sedekahi, ada yang 2.000, ada yang 5.000. Itu tradisi pesantren. Kenapa? Karena itu menjadi doa kepada anak-anak itu. Mudah-mudahan sedekah itu nanti anak-anak ini menjadi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting tidak dipaksa. Makanya sedekah itu usahakan. Doakan supaya kita berdoa, supaya nanti lari ke anak-anak kita. Begitu sebenarnya. Sama sekarang, Pak. Dulu orang tua kita, ya ko maggalungi, tidak terlalu banyak pupuk dia pakai. Tidak terlalu banyak pestisida dia pakai. Tapi berhasil asena. Kenapa? Karena orang-orang miskin berdoa. Iya makkokkoe, orang kaya justru yang dibantu. Ya biasa ko maggalungi tauwe, na wettu maddaros, tau kasi-asi lao maddaros. Tarala cakare, tarala bajujue, tarala balewe. Karena semua dia beli ikan di pasar, baru dia bawa ke sawah untuk maga, lao maddaros, lao massangking, lao massampa. Tapi ya makkokkoe, oto napake tauwe, tau sogie ni pagaji. Doanya hilang. Hilang doa. Nasaba to kasi-asi ko nite asewe melo pada di aseta ko matasa di maga nasa to kasi-asi. Manyai nyawana to sogi. Makanya kalau orang kaya ini yang punya mobil ini penghasilannya dia tidak bayar zakat, hati-hati. Iya. Tania paggalungnge bawa parellu makkamaja sakka okkoe. Ini yang punya mobil oto passangking, hati-hati. Ini yang banyak penghasilannya. Iya. Makanya Baznas mestinya mendatangi. Iya. Ini penting, Pak. Iya sakka bahaya ko de dipassu, paccalla lino akhirat. Makanya de gaga kampong, de gaga tau kasi-asinna. Tidak ada kampung, tidak ada orang miskin. Kalau ada anggota dewan kampanye mengatakan mengentaskan, menghilangkan kemiskinan, itu dia melawan takdir. Puang Allah Ta'ala nanewa iya tu. Mestinya orang kaya ini protes kalau orang miskin mau dihilangkan. Magai, nasaba kapa dega tau kasi-asi, tama manengi neraka tau sogi. Karena zakatnya orang kaya tidak akan tersalurkan kalau tidak ada orang miskin. Makanya orang miskin itu ada tujuannya untuk menyelamatkan orang kaya. Iya, iya tu tau kasi-asie ko de natarimai sakkana tau sogie, de namadosa. Iya ko engka tau kasi-asie ko makkeda, "Iya caka tarima itu sakka, parewani lo bolamu." Aga mena pigau tau sogie ko de gaga tarima sakka. Coba. Orang miskin kalau tidak terima zakat, dia tidak masuk neraka. Tapi orang kaya kalau tidak tersalurkan zakatnya, pasti masuk neraka. Dipastikan itu, karena dia akan dibakar dengan hartanya. Hati-hati ki di malonge galutta. 653 kilogram. Jadi, enneng pikulu sitengnga. Penghasilan bersih dari persawahan, dari panen, tapassuni 5%. Deto na mega. Ndak banyak. Jadi makkeda iya ko 10 ton, tetap 5%. 30 ton, tetap 5%. Tidak berubah persennya. Cuma minimal 653 kilogram. Itu minimal. Iya ko 500 mi, makkeda 500 mi kilo, Ustaz, aja na tawajai sakkana. Tidak ada zakatnya itu. Tanre maneng ni. Iya. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Yang tidak tahu bahasa Bugis ada? Ndak ada. Masalahnya saya tadi dibisik, bilang ada di situ yang tidak bisa bahasa Bugis. Jadi mau bahasa Indonesia ka. Jadi mabbicara Ogi na. Kemudian, tapi Pak Danramil bisa bahasa Bugis. Oh, insya Allah. Jadi, upasangi, mammaulu itu, meki maccuri salompe madecenna Nabitta. Kita mau ikuti akhlak, perilaku kehidupan sehari-hari Rasulullah. Yang kuncinya Rasulullah itu adalah orang yang sangat penyayang. Iya. Itu yang paling kuat di pada diri Rasulullah. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu kasih sayangnya luar biasa. Bahkan, ini, saking sebenarnya Nabi itu pengen sekali, senang sekali sholat. Tapi Nabi sholat tarawih hanya tiga malam berturut-turut. Pergi ke masjid. Kenapa? Karena dia khawatir kalau memberatkan untuk umatnya, sehingga dia fokuskan ibadah di malamnya, tapi kelelahan ketika dia puasa di siang harinya. Jadi coba, Nabi itu pernah ingin mewajibkan siwak. Kita tahu siwak, Bu? Itu yang kayu yang digosokkan ke gigi, bukan sikat gigi. Kayu yang digosokkan ke gigi itu siwak. Nabi pernah ingin mewajibkan itu, tapi apa yang dia ingat? Kalau saya wajibkan ini nanti memberatkan untuk umat. Makanya Nabi tidak wajibkan siwak ketika mau sholat. Coba. Makanya sangat utama itu bersiwak sebelum sholat. Orang yang rajin bersiwak itu sebelum sholat tidak ubanan. Yang kedua, kuat daya ingatnya. Nah, makanya orang Arab itu banyak yang pakai siwak, tapi yang sudah ubanan tidak apa-apa. Iya, iya. Jangan lagi bilang, "Wah, terlambat ini." Tidak. Ya, tapi uban itu sunnah. Rasul juga dia, kita mengikuti Nabi itu. Makanya ketika ada uban, jangan dicabut. Uban itu jangan dicabut. Iya. Itu kalau uban ya, itu barakahnya juga itu dari Rasulullah. Itu salah satu kuncinya. Kemudian, saya ingin sampaikan ya, Nabi tadi saya mengatakan, seandainya dikennengnge de nakkitaurangi Nabitta ko masessai umma'na, nawajikangi siwak. Itu cintanya Nabi dan kasih sayangnya. Lemah lembut, ini dipakai oleh pemimpin ini. Ya, ko to mapparenta, aja na to makkibua aturan yang memberatkan warga. Itu ikut ke Nabi. Iya. Iya, ko engka gaga yurusu, aja ni rejjing, usahakan ipekkui carana na malomo, na magampang, supaya meringankan bebannya orang. Siapa yang memudahkan orang di langit, di dunia, maka di langit yang akan memudahkan nanti dan di yaumil akhir. Iya ko engka jana te isubbui, aja napitang. Maga batena Nabitta subbui jana sahabatna. Nabi suatu ketika, kenengka Nabitta pura massempajang mangaribi, engka tau bawangi nasu unta. Makanlah unta. Manre nasu unta, tapi dikapa nasu buku. Manre Nabitta sibawa sahabatna. Tujuh orang. Manre sibawa. Mattangangi manre Nabitta sibawa sahabatna, tappa engka salah siddi sahabatna Nabitta mettu. Ada yang kentut. Dan kentutnya bunyi. Moni. Tapi de gaga missengi makkeda niga mettu. Tuli sisellemi sinyili. Giling mi telepon begitu. Nabi, apa kata Nabi? Siapa yang punya unta yang gemuk? Coba. Niga mappunnai unta macommo? Engkana, engkana, "Saya Rasulullah." "Ceritakan untamu yang gemuk itu bagaimana gemuknya." Maccurita ni makko, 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 makko. Makkeda Nabitta, "Ih, dena macommo itu. Unta itu cuma besar." "Siapa lagi yang punya unta gemuk?" Dia ceritakan lagi. "Ada Rasul begini, begini, kakinya begini." Nah, nallupai te attu e. Karena Nabi mengalihkan pembicaraan. Setelah masuk waktu Isya, mappikkiri onna mettu e. Pekkoni carana matu iye. Tamaka massempajang, rusak jenneku. Laoka majjenne, arissengengngi makkeda iya mettu. Tapi Nabi pintar. Bagaimana caranya Rasulullah? Nabi mengatakan, "Siapa yang sudah makan daging unta, berwudu semua." Termasuk iyo nak pura mettu e, lao to majjenne. Salama. Begitulah cara Rasulullah menutup aib sahabatnya. Bikennengnge makkeda Nabitta yang sudah buang angin tadi pergi berwudu, maka semua ulama tahu bahwa sahabatnya yang kentut pada waktu itu adalah si ini. Tapi ketika Rasulullah menutup itu, maka sampai hari ini tidak ada satupun ulama yang tahu siapa yang kentut dari tujuh sahabatnya. Batena Nabitta sampongengngi sirina sahabat. Iya. Jadi iya kongka jana tauwe, aja niakka, aja nipatama ko Facebook e. Jangan bikin status, "Oh, ternyata kau begitu." Jangan. Mega tu tau tersinggung. Iyaro tau isinggungnge de apa na HP. Ini kadang ini. Deto gaga, Bu, ah? Saya ingatkan, Bu, kalau berita-berita yang tidak jelas, jangan di-share. Karena tanggung jawabnya, ya ko 5000 pertemanan, na 5000 tau bacai, kemudian ada lagi yang men-share, tanggung jawabnya, ciddimi lagi tau ionroi mappasilolongeng ko suri monri, sampai ratusan tahun kita menunggu. Maddatu taungngi mattajeng, apalagi narekko 5000. Engka matu makkunrai masessa. Engka to lakkai masessa. Iya, engka to ustaz masessa. Engka maneng. Tapi berdoalah. Kita hanya butuh dua. Komeki salama. Nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Iya. Ya ko pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Kalau syafaat, Nabitta. Meki lolongeng syafaat. Meki lolongeng syafaat. Kalau mau dapat syafaat, Nabi sudah sampaikan. Bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat. Iya. Tulle mo kira-kira, Bu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya, komiki tari Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, komiki sukku tongeng, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tabaca kasiratu ya. Maka lu melampir ada ustaz. Tali maponco. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka nama lampe mau ustaz, tapaponcoki pi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maka nama lampe mau ustaz, tapaponcoki pi. Sallallahu ala Muhammad. Malampe mopi, mate bawang. Iya. De nagaccau ponco iya. Yang disebut dengan salawat Jibril. Iya ko salawat Jibril dibaca, maka daki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 1011 menne. Jadi 11 menne na 1000. Ko makkedaki sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Iya ni ko santai-santai ki sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 17 menne na 1000. Iya. Tulle mo baca 1000. De na metta iyaro 17 menne, iya ko mallalengi, mammotoroki, assalawaki. Pa itu salawat e barakka'na. Iya ko mammeki mammotoro, taite kadai mapetta-petta wita langi, de apo gaga jas hujan. Nameki lo pasae. Tapappalai limatta, tabere sellengi nabitta, nappa tagarisi iyaro langi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappaki jokka. Insya Allah de nateppaki bosi talettu. Tapalani. Ha? Wasengi de tapalai. Kalau guru kami najarkan dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nappai garisi lalengnge dengan mata batin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga olokolo mappolo ku yolota ko mammotoro. Ya nengka tau bawa kendaraan mammotoro naleppo asu, demi nassalawa tu ko melo jokka. Karena de tu gaga poloi salawat pokkona nabitta. Kega yaseng salawat pokko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya kongka asu mabbuka setang, iseng-iseng mabbuka setang. Au. Tiseni makkoro, tangkalinga aja terukkai. Cukup bawanni nappa makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mammekko itu. Jangan melihat ke atas, tunduk ke bawah. Nasaba iyatu asue ko mabboka setangngi, ruh yang tidak diterima di langit dan di tanah, muallakun bainas samai wal ard, taggattungnge, iyatu ko maggalere'e. Makanya biasa ko bangi te nakada Allahu Akbar, Allahu Akbar, maggalere tu, terbawa oleh angin. Iyanatu nita asue makkada. Aga nasero? Sukkuru ka mancaji asu de to wassempajang. Iya, itu. Makanya itu yang dilihat. Itulah sebenarnya yang kadang mengganggu orang. Iyanatu ampai sitonganna ko wettu sempajangi, de nawedding tollolang mana. Duhur, pas matahari di tengah, kemudian condong sedikit, aja talolang mana. Karena di situ kadang orang kena penyakit, makanya disuruh sholat. Ajjenneki, mensterilkan tubuh. Asar, perubahan suhu. Maghrib, nappani massu setang. Ya namelo labu matanna essoe, massu manenni setang itu. Karena dia menyembah matahari, disebut tanduk setan. Jadi sure nana tama bolae, apa massu setangnge. Ya namassu setangnge, tama kidi. Iyo mui dia nana tama kokkoe, nappai melabu matanna essoe, nappai massu maneng. Sunset. Setang. Iya kan? Iya. Itu aja tasuro massu, itani gare. Magi na mega tau marajing anak-anak yang parang. Anak-anak kita susah dinasehati. Karena memang bercampur, sudah diganggu oleh setan. Makkeda iru'ya, na marajing iru'ya, Pak, karena setannya tidak masuk. Tapi dia selalu diikuti, diberikan bisikan. Makanya kadang anak emosi. Karena kenapa? Itu setan. Neko to melo molli pak ru'ya, makarejing. Makanya ru'yalah anak-anak kita melalui makanan. Ya ko to mannasui bacangi salawat, bacangi suratul Fatihah. Age baca, bi barakatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Illau manengi barakka'na, illauwi pabburana, illauwi mukjizatna, illauwi barakka'na, illauwi akaramakenna Fatihah. Nah, makanya dibaca itu, bi barakatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil, bi karamatil Fatihah. Tapalamo? De, sinapala. Marejjing. Iya. Pakkanre ulu bale kapa tau Penrang. Iya. Apa tau pakkanre ulu bale mi tu pattakkalupang. Itu kagak puji manre ulu bale. Oh, mega. Itu otak ikan, Bu, yang bergaris-garis hitam, itu yang berlendir, itu yang melumpuhkan daya ingat. Nah, kalau yang di bagian bawahnya itu obat. Yang okko yawa, yang dagingnya itu yang, iya. Tapi kalau yang otaknya itu yang melumpuhkan daya ingat. Saya pernah baca di satu artikel itu. Deh. Iya, napakkanre ulu bale na macoa na mo lakkai na nallupai to. Kemudian saya wasiatkan tadi, minta barakahnya suratul Fatihah. Maruya anak, magi na mega anak gangguan, karena begitu. Melo dilabu matanna essoe, kamupi maccule. Kemudian matahari sebelum terbit itu juga tanduk setan. Kemudian berpakaian robek, mega to, magi anak-anak tanah mega madeceng. Itu dilarang sekali itu berpakaian robek. Makanya Nabitta itu sendiri menjahit pakaianna. Alena jahit pakaianna. Aja ta bajuju sope, aja ta selara sope. Nah, iya makkokkoe baru sulara na sope. Kan gitu. Pantangan betul itu. Makkeda to panrita, de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, kega nasero de mulle madecengnge ko lima agaga mupigau. Nomoro siddi, matangnga ko moto. Iye, makkedani tu tomatoatta riolo, laba manenni pabbagi dalle e nappa ko moto. Kenapa? Sebenarnya itu ada hikmahnya. Matahari itu terbit untuk menyinari bumi kita mencari rezeki. Iyatu tau moto e maele mabbuka pintu, itu malaikat subuh itu masih ada. Makanya ko poleki massempajang subuh, Bu, ko poleki massempajang subuh. Massuni pole masigi e, tiba-tiba ada hembusan angin. Tania angin makkeda iri angin, tidak. Ada hawa, itu dingin. Dingin masuk ke dalam hidung, kemudian kayaknya masuk ke dalam tubuh. Pada saat angin itu masuk, hisap. Kemudian berdoa. Itu angin yang dihembuskan oleh para malaikat subuh. Iya ko mapallasa-lasangi, mapeddi-peddi alelewe, tillauni barakka'na iyaro, nancaji pabbura. Tapi tau laoe massempajang subuh. Nah, ya, ini kuncinya. Usahakan ya, minta itu. Mega tu, Pak, Bu, banyak, banyak tempat berdoa itu mustajabah, termasuk ibukkai pintue, nengka cokitta massu ko pintue, de naterru massu, leppa pasokko babangnge, nappa napattulekkeng aja dua, aja riolonna dua. Kemudian dia jilat kaki depannya, baru dia usapkan di mukanya begini. Iyanatu naseng tomatoatta riolo, majjenne i cokie. Engka to makkeda majjulu mata. Tidak akan kucing mengusap mukanya di waktu pagi ketika kita membuka pintu, kecuali malaikat pembawa rezeki itu ada. Nah, iyanatu ampai ko makkeda ko majjulu mata cokie ko mattulekkangi nappa nasusuang. Dia menjilat itu kaki depannya, baru dia kasih begini. Berdoa. Itu wasiatnya Nabi kepada Abu Hurairah. Illau dokko, minta rezeki. Nah, biasa taruntu, Bu, to? Iya, tapi isempa mi. Ada apa hal-hal angin kato palleppang ke olona pintu e. Termasuk ada lagi yang kita biasa lupakan. Engka aga-aga yanre. Wih, nikmatnya betul. Biasa ko metta nappa yanre kan, makanan kita, nappa isisengi timpu. Kayaknya masuk ke sumsum tulang. Itu nikmat betul. Berhenti makan. Jangan langsung makan. Berhenti, kemudian berdoa. Para ulama mengatakan, tidaklah orang meninggal kecuali diberikan 40 kali merasakan nikmatnya makanan. Iya. Engka memang to tu nengka to manre tappa manyameng sedding samanna sibettu buku-bukue. Nikmat betul. Maka berhenti makan kemudian berdoa. Di situ doa mustajabah. Yo puidi ko purani yanre na malunra, wah, rasa paga, nappai napaganjaki naganrusui. Tidak berdoa. Kemudian min jaufal lail, illau dotokki, motoki tengah benni, okoki onro tinrota tapi pesedding, seakan-akan tidak pernah tidur. Maka di saat itu bangun berdoa. Karena di situ ada malaikat, tapi paling bagus. Saya kemarin sama dengan Pak Aksa Mahmud, Bapak Haji Aksa Mahmud, ada pesan beliau ketika mau melanjutkan sekolah, laipasang ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Jadi makkeda engka tia barakka'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle wala Pak Ustaz. Makkeda ka aga? Naseng pasenna gurutta tellu. Nomoro siddi, ini saya dikasih tahu langsung oleh Pak Aksa Mahmud. Nomoro siddi, aja musebbo i sempajang Jumat. Aja musebbo i sempajang Jumat. Bettuanna aja masbuk, usahakan nengka ko ku ilaleng masigi e nakatobba tau. Aja musebboi sempajang Juma. Yang kedua, ya ko de musebboi sempajang Jumae, aja mutettangi sempajang parellumu. Nappa engka tu wettu nalekko Puang Allah Ta'ala, okko tahajud e. Oto ko mattahajud nappa millau doang. Ko mekko itarima doang. Jadi iyaro tellu ero pasanna, makkeda iya ko mulle pajokka itu insya Allah. Dan ternyata beliau itu luar biasa. Yang mengatakan, iya pasanna makkeda aja musebboi sempajang Jumae. Iya memang tokokku itu tauwe napakanjaki sempajang Jumae, insya Allah barakka itu. Barakka. Aroane ya. Tapi de ya wissengi makkunrai made gallo majjuma. Engka ga makkunrai majjuma koe? Degaga. Padahal iya tu sempajang Jumae pallegga dosa, nasese sempajang parellue, itu sholat Jumat. Jadi kan Nabi mengatakan, sholat fardu itu malah menggugurkan dosa, tapi ada dosa yang tidak jatuh, dikumpul, nanti pergi sholat Jumat baru dilepas. Ah, iya makkunraie de nalolongengngi, apa de nalo majjuma. Padahal wanita itu tetap sah sholat Jumatnya ketika dia sholat Jumat. Iya. Iya, kakak mawat tu taloki majjuma. Tapi aja to ku yolona sapna roane monro. Ah, iya tu makanja ladda narekko engka masigi dua tingkat, dua lantai. Ambil lantai duanya jamaah perempuan, lantai bawahnya jamaah laki-laki. Iya, loki majjuma, Bu, supaya lega i dosata. Pamakai ga dosana makkunrai, terutama ro pole koe timunna. Cepet, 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 cepet. Oh, ega paga. Dia tu gago koe. Iya, wissa tia makkunrai manenna. Iya nengka makkunrai manipi timu ri ase'na pannenna manenna tu. Apa maringeng inakka. Iya. Dia tu kan maringeng manipi timu ri ase'na. Ah. Iya tosi tu ko mompa i timu ri ase'na deni setaro rahasia. Iya nengka makkunrai mompa timu ri ase'na, pa aja lalo tapodangi rahasia. De nulle mabbenni siwenni tu. Iya. Iya ko ipodangi makkeda jompo ya rahasia. Naseng. Iya nawenni tu naseng, wedding moja ro podayani. Mapeddi ulu ko de napaui. Iya. Makanya wettunna mallekka dapureng Nabitta, bocor rahasia gara-gara makkunrai. Magai, apa sipulungngi iyaro pemukana Yahudi rapa, aga rapana? Baja Muhammad dikepung, kemudian kita serang, dibunuh. Wah, melo yunu Nabitta. Rapa pemukana Yahudi, tette siaga narapa, tengah benni. Subuh mani napaja. Rewa i pole rapa, naseddi bainena engka cidi pemuka Yahudi. De natinro bainena, maraja bata-bata. Tappa naraduppai bainena, "Kenro pole?" Naseng, "Rahasia." Apa makkeda iya sele'na rapa aja ga paui. Jangan sampaikan ke istri, jangan sampaikan ke orang lain. Pokoknya rahasia. Jadi iya na bapak e rewa e, tappa iduppai ko bainena naseng, "Kenro pole?" Naseng, "Rahasia." Naseng, "Iya ne uceccai." Salai bola tengah benni subuh mani nakarewa na rahasia, rahasia. Aga memang. Wah, mitau ko bainena kasi. Terpaksa makkeda aja pi mupauina rahasia. Anu poleki rapa, baja gare melo i yunu Muhammad. Kada, oh, makkiro, kada iya, rahasia na, naseng iya. Sisenna subuh, lao massessa. Siba massessa, sibanna nakebbi nasehe. Engka rahasia. Engka rahasia, sibanna aga? Nasa rahasia na jompaui. Mele gare la yunu Muhammad wenni pema. Nasa uja. Rahasia na, nasa iya. Rewa iya onna sibanna massessa, maddakko sessa, naruntu bali bolana masserring. Naulli nasehe, engka rahasia. Iya, jadi iya ko engka aga-aga de namai pau, Pak, aja lalo tapodangi makkunraie. Tapi iya ko engka aga-aga melo ipau, na meloki talai, aja natakkibua undangan. Makkunrai banna tapodang, nappa tapodang kada rahasia. Dua ngesso mi tu natatala. Iya, iya. Tapi de to nakko to penrange di. De, iya. Makko meti makkunrai tu kasi nasaba kan nappai tita puasanna manganga memang ni. Iya, kaum Hawa. Iya ko aroane Adam. Nah, kaum Adam. Tattutu timunna bulla matanna. Makanya torane da mette makkita bami makku. Iya makkunrai kaum Hawa manganga. Magala mannenna na magala manre. Makanya, iya ko matei lakkaitta, iya ko matei baineta, engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Aja takkeda bawang, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." De, teddengi sandala tabaca inna lillahi, teddengi motoro tabaca inna lillahi, teddengi ulawetta tabaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu dianjurkan. Aja nakkeda tau mate bangi bacang inna lillahi, de. Namo sandala tami teddeng, namo ulawetta teddeng. Akkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matei lakkaitta, baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matei baineta, baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi isambungi, engka paddoangenna, "Allahumma ajurna fi musibatina hadza." Eh, Puang, tatolaianga iya lebih makanja e naiya. Nah, iya. Iya, ko engka baineta pannennaka na siapa jamanna atau lima pakere-kere. Akkedani, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurna fi musibatina." Tatolaianga lebih makanja e naiya. Iya. Ko mateangengi dianjurkan. Iyanatu nappagguruangeng Nabitta ko Ummu Salmah, Indo Salmah. Wettunna mate Ambo Salmah. Siaga umuru'na naipubaine ko Nabitta? 60 taung. Janda, 60 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta, iyatu paddoangeng pagguruangeng. Allahumma ajurna fi musibatina hadza. Iya, iya ko ninawi te sandalata, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurna fi musibati. Eh, Puang, tatolaianga iya lebih makanja e naiya talahe. Makkiro. Iya, berikan yang lebih baik dari apa musibah yang menimpaku. Makkuami tu sitongenna. Iya, jadi itu kuncinya paddoangengnge. Jadi banyak berdoa. Tapi kan millau doang. Aja tak makuttu millau doang. Apalagi di makkunraie, magampang itarima doatta. Iya, ko engka masalah, illau doangi. Aja ni pertama ko Facebook e. Iya, maki buat status, saya pun menyesal. Iya. Ternyata kau begitu, tidak seperti dulu lagi. Katanya sayang, tapi sudah tidak. Iya. Napa makkeda habis manis cepat dibuang. Iya. Napa malah gambar lope-lope pecah. Iya. Iya, nangka naduda. Macigau langsung makkomeng, "Sabar, say." Ini yang bahaya sekarang. Taniana je arone mappatassela-sela makkukkoe, namo makkunrai. Iya. Banyak wanita yang selingkuh bukan karena suami. Iya. Mega. Makanya dia hati-hati tokki di arone. Tantangan sekarang. Nasaba magai, iya memang to tu yasengnge masselle lakkai, masselle baine, engka memang to masana iya tu. Iya, ko saya baca dalam hikmah itu, 7 taung, 14 taung, 21 taung, 22 taung, nah, 32 taung, kemudian 41 tahun. Okku itu monro. Iya. Jadi makanya te puber kedua, tania puber kedua, kelipatan. Iya. Pitung, makanya akikah 7 hari. 7 tahun suruh sholat. 10 tahun pukul kalau tidak sholat, karena menghadapi tahun tujuh ketiga, tujuh ketiga, 14, tujuh kedua. Nanti 21 suruh menikah. Ko de nabotting ko tu 21 lettu 22, iya ko musuroi mabbaine ko 22 lettu 30 makkitanga. Iya ko irampeangang iya baineang mammakobami. Iya, temmakkeda tui iya, temmakkeda tui de, mammakobami. Karena keinginannya menikah hilang. Nanti 41 ke atas, muba pemeng. Nah, makanya namu iro pura botting meto botting pemeng. Nah, okkoni tu tajagai tongeng lakkaitta ko umur 40. Nasaba okko itu maderri kedo sala, maderri tu sala kedo. Iya. Tapi tajagai mui bang ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Tapahanni? Iya, artinya perbaiki, abbelloki di makkunraie. Aja na mekko lo mabotting na macantik, ko munri bolana de ga modele. Timunna masula pappa ni ko munri bola. Kela kede na jokka na sepuno. Iya. Lo jupanda leppang ko warungnge nappai tama, tappa makkeda pa warungnge, "Pesan apa ki, Pak?" Iya. Aga nasa makanje makkunrai na baineku. Pak magai, idi matota, onna masula pappa timunta. Iya. Tantara gare lokko yolona pintue we, nappaki majjama tabaui limanna, tasapu-sapui pali-pali, nappaki senyum manis, nappaki makkeda, "Salamaki sayang, utajengi tu rewe," de nallupaiki. Iya ko engkai pole, langsung taduppai, tabaui limanna, tasuroi tudang nappa itanai. Apa kubikinkan sayang, kopi, teh, atau air putih? Ih, manyameng-nyamenna. Iya napurai palennakang wae pella, nappa tabau sara, nakkeda, "Istirahat maki sayang, kubikinkan dulu makanan." Manyameng-nyamenna. Iyo poko depa nalettu, depa natudang. Eh, macet tu lampue, kosre tu lampue, macet tu dinamoe. Awe, polo tone, buntu WC tu. Anu, owe, maneng kamu na makkunrai. Depa natudang lakkainna nasakio pole. Mau napa ka? Depa telepon ka, SMS ka dibalas. Weh, alangka mana baine na cau-cau wartawan. Deto gaga koe. Iya. Tapi engka metto tu katani lakkai makai parellu itanai, Bu. Iya. Engka metto tu katani nengka lakkai satu-satu teddeng. Lakkai make itu makanja baca surah Yasin. Iya. Engka metto tu. Iya. Iya, upasangi, makarejji tu makkunrai, Pak, makarejji jamanna. Iya. Bayangkan, depa na subuh najjama, tangesso majjama, arewe majjama, wenni majjama, bahkan matinro ijama mopi. Iya, onro rejjinna makkunrai itu. Jaji aja, Pak, tani ko engka dalle tatalengi makkunrai nalena makkatenni. Pak, engka to tu lasanna makkunrai. Namo genna di balancana ko dega di saldo nakkatenni de metennang atinna. Iya, makotiha. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, bosini waseng, tette 5 toni. Allahumma shalli. Iya. Hujan berkah. Saya lanjut. Jadi kuncinya iyaro babu tapakanjaki servisna lakkaitta. Idi aroanewe kasih sayang ke istri supaya mabbarakka itu tongatta. Nasaba iya nengka aroane na makanja mo pappujinna lokko makkunrainna, setia insyaallah. Malomo dalle'na tu. Tapi Bu, upasengi, walengngi wettu millau doang makanja ladde. Engka tu wettu makanja yonroi millau doang. Narekko sujud paccappurengngi okko sempajang. Aja naleppakengngi lillah, atto ati nabawang ipake, nappa tu millau doang, insyaallah. Tembus ya. Ya kongka anakta, ada doa juga saya sering ajarkan. Pakai doa Ismul Azam. Tabacai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalani? Depa. Ya ko de tapalai, iya be tabaca. Ada itu doa salawat. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. Deto patapalai. Muhammad. Ko de tapalai, iya nape tabaca. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, astagisni birahmatika ya Allah. Tapalani. Wah, asalnya demo peta. Makunru tongeng. Ah, usahakangi itu yang kita minta. Iya ronna pertama Ismul Azam asenna. Iyaro salawat onna disebut salawat Ismul Azam. Iyaro kedua Asmaul Husna, tapi itu pembuka pintu langit. Nah, iya ko igabungkangi tellu-tellunna makanja. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis ya Allah. Ilo donni. Tapalani. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Itu narekko engka acara makkona bosi, itu yang dibaca. Jadi ko mappabbottingi, ko mallungi makkoro kemudian hujan, baca itu. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Tabaca ketellu, kemudian tabbat yada. Supaya Kalau hujan itu tidak membawa berkah, maka dia akan digeser. Tetap hujan, kemudian setelah itu sekitar 5 menit digeser, dipindahkan. Jadi tidak akan turun dulu di situ. Nah, iya ribaca. Tapalani. De topa. Awwe. De topa tu seddi gaga. Iya, itu yang dibaca, Bu. Jadi, bacai, bisa dibaca salawat istighosah. Ya kode, tasubawani, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika astaghis ya Allah. Kemudian baca Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Wallah, Allahumma hawalaina wala alaina. Baru dibaca tabbat yada. Iya. Tiga kali atau empat kali. Ada ulama cukup satu kali, tapi bagusnya tiga kali. Kemudian kita melihat ke hujan. Insya Allah, kalau hujan itu tidak membawa berkah, dia akan bergeser. Tapi kalau hujan itu membawa berkah, maka dia akan tetap turun. Ina tu nakkeda iya ko papole barakka, aja tapadde. Tapi iya ko de to, tapalessereng jolo. Nah, itu yang dibaca kalau mau bikin acara. Meki mappabotting, meki maga, merasa takut gangguan. Aja na tala sanro. Mala si sanro nappa mala liling, naseng aja mupala lumpaddengnge tu lilingnge. Nappadde tu pajennengengnge, bosi tu. Mamae monro dituli jagaiwi, miri agingnge langsung. Peddi kami sih, peddi. Wah, nasessaki. Iya manaro. Dan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Iya. Tapalani to? Kode patapalani. Kamu ko naraka tau. Ya. Kemudian, acciori Nabitta, aganna, keseharianna. Pakkubanni, Bu. Amalan maponcoe nawalengngi, salawa onna minimal 1000. Tulle mo? Iya ko de tulle 100 na. Nah, 100. Yang kedua, usahakan yang ke passidekkata siesso. Yasengnge passidekka bukan infak. Iya ko de gaga di wedding tassumbangeng, tillau dongenni padatta rupa tau. Tillau dongi Pak Camat, tillau dongi Pak Lurah, po tapalengngi adisingeng kasi Pak Camat untuk menjalankan tugasnya. Po tapassalama yasena tauwe, tapassalama'i, tapassempuyangngi dalle'na, talengngi atennangeng tauwe ko kampongnge, tapabelai pole sininna musibah. Passidekka iyaro, sedekah aga? Sedekah doa, bukan infak. Malaika'e pamillau dongengngi. Jaji assidekkaki lalenna sessoe, makkeda, "We, marejji tu, Ustaz, de ussa mapala iya tu paddongeng." Pakkubanni. Akkeda banni, "Allahumma gfir li ummati Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma astur ummata Muhammad, Allahumma jabur ummata Muhammad, Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij ummata Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin." Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. Puang, tamasewi umma'na Nabi Muhammad. Puang, talengngi atennangeng umma'na Nabi Muhammad. Puang, talengngi napatakkatoro umma'na Nabi Muhammad. Puang, tapassalama umma'na Nabi Muhammad. Puang, talengngi daraja kemuliaan umma'na Nabi Muhammad. Idimi Puang pamase. Makkoniro, iyanaro kaminang magampa. Yako de tissa mabbasa Ara'e, abbicara Ogi banni. Tapassalamai sininna umma'na Nabi Muhammad, Puang. Taddampengengngi sininna dosana umma'na Nabi Muhammad. Alengngi asalamakeng umma'na Nabi Muhammad. Kumaniro? Iyako maponco mopi, akkeda banni, Puang, tapassalamai sininna atammu. Iya. Iyako iya mopa ro de tissengngi mate bawanni. Iya, maponco mi to? Iyaro. Jadi, ngerangi. Salawa, kemudian passidekka. Iyako tulle berimpak, assumbangi. Namo 2000 mi. Iyako massumbangi, ellau dongi. Puang, tapabbarakka iya sumbangekku nawedding mancaji pappassalama lino ahera, tapabbarakka ku wija-wijakku. Ellau dongi. Kemudian, aga si? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Namokka 100. Tapi iyako tau malolo, makanja ko megai-gai, supaya tabbukkai pintu-pintu dalle'na. Iyaro anak dara cia laku, pegai-gai istighfarta, supaya laku ki masija. Ento, makkeda aga doa pabbukka parekkuseng, aja nappa doa pabbukka parekkuseng, walengi, tasuro banni pakanjaki salawa'na siba istighfarna, nappa moto aja na matengnga dio ele. Iya nengka anak dara tette sitengngana piaruana dio, ai, maccoa iya tu napalaku. Iya, suro dio maele, alena bukai pintue nabaca salawa, nappa nabaca Wadduha, nappa banyak membaca surah Al-Insyirah. Insyaallah. Illau dong. Iya. Kemudian, agapi? Iyana magampang. Iyana paling magampang. Purana istighfar e, pura toni onna salawa'e, pura toni passidakkae. Paling magampang, atitta. Jangan ada dendam. Aja gaga kebencian. Iya. Pa engka tu tau, Pak, rajin lo mabbere jama, tapi de' bali bolana ni masih cocok. Iya, tapi engka na kapui cidi lo ni massempajang. Tapi iya ko tau maperaji massempajang, na de' na makanja ampena, berarti de' na khusyuk ko sempajang. Karena khusyuk dalam sholat itu yang merubah akhlak. Jaji namo de' na malampe sempajang ko khusyuk moi. Makanya engka biasa jamaahku podang, maja malessi ladde ko massempajang. Naseng, upo manu, Ustaz. Iya ko matengnga ka naganggu ka setang. Yo, poko malessi ka, nappa me ganggu ka, selesai ini. Pokokna Allahu Akbar, subhanallah, sami Allahu liman, Allahu Akbar, pokokna bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, pokokna nappa melo ganggu ka, selesai. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Maga. Melo mo poko. Iya, ka keluci di pendapat. Nah, saya ko monro ka na toli mangka le mange lago-lago. Aqimis sholi, nappa ni atoli engka siselle-selle. Iya. Ah, ya ko toni kapang pai pakkatobbai de' nawedding malampe ladde katobbana. Iya, paccarama de' to nawedding malampe ladde caramana. Cakkarudui tau. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.